Надер Гуйрат, Тунис. Номинирован на премию Ближнего Востока как лучший начинающий певец. Стал первым победителем шоу «Arab Star Academy». Записывает первый альбом, готовится к главной роли в триллере «Сокровище». Действительно, дорогие друзья, Надера Гуйрата уже пригласили на съемки в полнометражный тунисский блокбастер. Ну, что говорит о многогранности его таланта, как мы можем догадаться. Но я думаю, что нас ждут настоящие восточные, южные страсти на этой сцене в исполнении Надера Гуйрата. Хотя, кто знает. Итак, дорогие друзья, Надер Гуйрат из Туниса с песней «Аллах, Аллах, о Отец». سلام عليك يا بابا سيدي منصور يا بابا وجيك نزور يا بابا يا بابا جيناكم زيار يا بابا جيناكم زيار يا بابا نوجمع الأخيار يا بابا نوجمع الأخيار وش حالي فيه يا بابا ملهوف عليه يا بابا اشهد بالله يا بابا ما شكتي سواه ونجك يا سيدي ونجك يا سيدي بش ما في ايدي بش ما في ايدي والنار في قلبي والنار في قلبي تحرق وريدي تحرق وريدي الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا وغيرك دمعه يا بابا عذبني شفاه يا بابا وكحيل العين يا بابا خد قلبي الفين سيدي واسيني سيدي واسيني احكي وحاكيني احكي وحاكيني صبر لي حالي صبر لي حالي علي ناسيني علي ناسيني الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا يا بابا جيناكم زيار يا بابا جيناكم زيار يا بابا نوجمع الأخيار يا بابا نوجمع الأخيار الله الله يا بابا وسلام Надер Гуйрат, Тунис. Боже, вы какие неразные. Так это интересно. Я, честно говоря, первый раз вижу на сцене вот такое количество, ну, удивительно разных музыкальных культур. Это вот в одном концерте, в одном...